Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil idni wa qannadana labbaika ya man dallana wa hadana salla alaikallahu bari'ukal ladzi bika ya musyaffa khassana wa habana ma'alikal athhar ma'adini sirrikal asma fahum sufunun najati himana amma ba'd. Kali ini kita akan membahas tentang kisah meninggalnya seorang budak yang sangat mencintai baginda Nabi Muhammad SAW, yaitu Sayyidina Bilal ibn Rabah. Beliau adalah seorang budak yang dimerdekakan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, kemudian menjadi seseorang yang sangat mencintai baginda Nabi Muhammad SAW dan menjadi muadzin masjid Nabi SAW. Setelah wafatnya Sayyidina Rasulullah SAW, Sayyidina Bilal ibn Rabah menghadap kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian beliau mengatakan bahwasanya, wahai Khalifatul Rasulullah Sayyidina Abu Bakar, tolong izinkanlah aku untuk tidak mengumandangkan azan lagi. Kemudian Sayyidina Abu Bakar yang ketika itu menjadi khalifah mengatakan, tidak wahai Bilal. Kemudian Sayyidina Bilal memohon kepada Sayyidina Abu Bakar, wahai Abu Bakar, tolong izinkan aku untuk tidak mengumandangkan azan lagi. Kemudian Sayyidina Abu Bakar mengatakan, tidak wahai Bilal, kecuali engkau ada alasan. Kemudian Sayyidina Bilal menangis. Kemudian beliau berkata kepada Sayyidina Abu Bakar, wahai Abu Bakar, dulu ketika Rasulullah SAW masih hidup, setiap masuk waktu sholat, Rasulullah selalu datang kepadaku dan mengatakan, ya Bilal, hadaratis sholah. Wahai Bilal, telah datang waktu sholat. Ataupun sebaliknya, ketika datang waktu sholat, aku datang kepada baginda Nabi Muhammad SAW dan mengingatkan baginda Nabi, wahai Nabi, hadaratis sholah, sudah datang waktu sholat. Kemudian kita bersama menuju Masjid Nabawi dan aku naik ke menara itu. Ketika aku naik ke menara itu, aku tidak langsung memandangkan azan. Sebelum aku memandangkan azan, aku pasti melihat wajah indah baginda Nabi Muhammad SAW. Setelah memandang baginda Nabi Muhammad SAW, baru aku akan memandangkan azan. Dan sekarang wahai Abu Bakar, baginda Nabi Muhammad SAW telah wafat. Sehingga setiap datang waktu sholat, aku selalu rindu kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Teringat dengan wajah indah baginda Nabi Muhammad SAW. Maka dari itu sekarang aku tidak mampu untuk mengumandangkan azan lagi. Kemudian Sayyidina Abu Bakar yang mendengar itu, beliau mengizinkan Sayyidina Bilal untuk tidak mengumandangkan azan lagi. Beberapa lama kemudian Sayyidina Bilal bergegas untuk hijrah dari Madinah ke kota Habasyah. Karena setiap tempat yang ada di Madinah mengingatkan beliau dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Sehingga sepanjang perjalanan Sayyidina Bilal menuju Habasyah, ketika beliau melewati suatu tempat, beliau menangis karena tempat tersebut pernah dilewati oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Melewati suatu tempat yang lain, beliau menangis karena teringat tempat tersebut pernah ditempati, singgah oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Setelah berada di kota Habasyah, Sayyidina Bilal bermukim di sana. Beberapa lama di sana Sayyidina Bilal bermimpi bertemu dengan baginda Nabi Muhammad SAW.
Kemudian dalam mimpinya Nabi mengatakan kepada Sayyidina Bilal, "Wahai Bilal, ya Bilal, ma hadzal jafa lima lam tazurni." Wahai Bilal, alangkah kerasnya hatimu, kenapa engkau tak pernah mengunjungiku, kata baginda Nabi Muhammad SAW. Serentak Sayyidina Bilal terbangun dari tidurnya. Kemudian Sayyidina Bilal menangis dan menangis. Ditanya oleh istri beliau, "Wahai suamiku, mengapa engkau menangis? Engkau bermimpi apa?" Kemudian Sayyidina Bilal menjawab, "Wahai istriku, aku mimpi bertemu dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Dan beliau mengatakan kepadaku, ya Bilal, ma hadzal jafa lima lam tazurni." Wahai Bilal, alangkah kerasnya hatimu, kenapa engkau tidak pernah mengunjungiku? Kemudian Sayyidina Bilal bergegas menyiapkan peralatan-peralatannya untuk menuju kota Madinah. Setelah berada di kota Madinah, Sayyidina Bilal langsung menghadap makam baginda Nabi Muhammad SAW dan menangis di sana karena rindu kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Setelah itu datanglah Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Beliau berkata, "Wahai Bilal, mumpung engkau sekarang di Madinah, tolong kumandangkan adzan lagi." Kemudian Sayyidina Bilal menjawab, "Aku tidak mampu wahai Abu Bakar." Setelah itu datang dua cucu kesayangan baginda Nabi Muhammad SAW, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Kemudian berkata kepada Sayyidina Bilal, "Wahai kakekku Bilal, aku rindu mendengar suaramu ketika azan. Jika engkau berkenan, tolong kumandangkan azan lagi." Karena ini adalah permintaan cucu baginda Nabi Muhammad SAW, Sayyidina Bilal mentaati perintah mereka. Kemudian Sayyidina Bilal naik ke atas, ke tempat di mana beliau mengumandangkan azan. Kemudian beliau memulai mengumandangkan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seluruh penduduk kota Madinah terkaget. Mereka bertanya-tanya, apakah baginda Nabi Muhammad SAW dihidupkan lagi? Apakah Nabi Muhammad SAW hidup lagi? Mereka bertanya-tanya dan menangis. Seluruh isi Madinah menangis. Hingga dikatakan bahwasannya tidak ada tangisan paling parah di Madinah kecuali dalam dua keadaan. Yang pertama adalah ketika meninggalnya baginda Nabi Muhammad SAW, dan yang kedua adalah ketika Sayyidina Bilal mengumandangkan azan lagi. Lihat, ini adalah kecintaan Sayyidina Bilal ibn Rabah kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Seorang budak hitam yang memancar dari wajah hitamnya cahaya, kerinduan, kecintaan kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Dan dikatakan ketika meninggalnya Sayyidina Bilal, ketika itu Sayyidina Bilal sedang sakit. Kemudian istrinya yang menemani ketika itu berkata kepada Sayyidina Bilal, wa karbah, alangkah sedihnya engkau wahai suamiku, alangkah sedihnya engkau. Kemudian Sayyidina Bilal berkata kepada istrinya, wahai istriku, jangan katakan wa karbah, katakan wa torbah. Alangkah beruntungnya engkau wahai suamiku, alangkah beruntungnya engkau. Ghadan talqa ahibbah Muhammadan wa hizbah. Besok engkau akan bertemu dengan orang-orang yang engkau cintai, yaitu Nabi Muhammad dan para sahabat-sahabat beliau. Sehingga ketika itu Sayyidina Bilal meninggal ketika dijemput oleh baginda Nabi Muhammad SAW, dan beliau meninggal dalam keadaan memandang wajah indah baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga beliau tidak merasakan sakaratul maut, sakitnya sakaratul maut. Dan ingat, wajah indah baginda Nabi Muhammad SAW melebihi keindahan wajah Sayyidina Yusuf. Sayyidina Yusuf, ketika para wanita melihat muka beliau, mereka memotong tangan mereka tanpa mereka sadari, tanpa merasakan rasa sakit. Akan tapi lihat Sayyidina Bilal, ketika memandang wajah indah baginda Nabi Muhammad SAW, beliau tidak merasakan sakaratul maut, sakitnya sakaratul maut sedikit pun, karena keindahan wajah baginda Nabi Muhammad SAW. Semoga kita semuanya dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala orang-orang yang mencintai Nabi Muhammad SAW seperti halnya para sahabatnya. Semoga kita semuanya dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala umat yang diakui oleh baginda Nabi Muhammad SAW.
Semoga kita semuanya meninggal dalam keadaan dijemput oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Semoga bermanfaat. Syukran katsiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.